Yes, Yes, Bhante, I have a question about the language. You said that in the sutta, the Buddha said we should use our local language, and I remember it is Sakaya-nirutti. Yeah, Sakaya-nirutti. But many different ideas about Sakka. Yeah. So Sakka first is one's own, and also they can say that Sakka it means the Buddha's language, and it is Pali. Yeah. So. That is true, and that is what the commentary says. Actually, the commentary says it means the Buddha's language, Sakaya-nirutti. But I don't know. To me, the context suggests very strongly that it means actually the person's own language. That's what the context suggests to me, and it also fits with what the Buddha says in the Aruna Vibhanga Sutta, Majjhima Nikaya 139, where he says that you should not insist on one particular language, but you should follow the language used as it is in that locality. Yeah. For those two things to match, it seems to me the only way those they can match is if Sakaya-nirutti actually means your own language, not the language of the Buddha. And I also agree with you that we should use our own language so that we can understand better. Exactly, yeah, that's the whole point. Otherwise, everything becomes just ritual, yeah, too much ritual and no real meaning anymore. That's what I feel about that. Sorry, I didn't quite get the question. What's this about Sakaya-nirutti? This is from the Chulavagga, the Kudaka Vattu in the Chula Kudaka Vattu Kandaka in the Chulavagga, and it has a section where it says the two brothers that come to the Buddha. This is the story behind this. Two brothers come to the Buddha. They say we want to put the Buddha's word into meter, the Buddha Vajna into metrical form, which is like the traditional Brahmanical way of doing things. And the Buddha says, I forbid that. You should not do that. You should use a Sakaya-nirutti, which is the question is, what does Sakaya mean in Sakaya-nirutti? Sakaya means own, yeah, one's own. But does it mean the Buddha's own, or does it mean the own language of the monks? That's the question. คำถามอันนี้มันมีความเป็นมาในจุลวรรคซึ่งมันเป็นเรื่องที่ว่ามีพี่น้องสองท่านไปหาพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่าอยากจะเปลี่ยนคำพูดของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั้นให้มันเข้าจังหวะเหมือนที่เขาทำในศาสนาพราหมณ์คือให้มันเป็นคำพูดที่สละสลวยให้ยกขึ้นเป็นคำฉันเหมือนที่จะทำในศาสนาพราหมณ์แล้วก็พระพุทธเจ้าตอบว่าไม่อนุญาตที่จะทำอย่างนั้นให้ใช้เป็นSakaya-nirutti ก็คือเป็นภาษาของตนซึ่งมันมีการถกเถียงกันว่าภาษาของตนในที่นี้แปลว่าภาษาบาลีหรือว่าแปลว่าภาษาของแต่ละบุคคลแล้วก็ท่านพระมาลีก็ตอบว่าถ้าเราไปดูในอารุณวิภังคสูตรซึ่งอยู่ในมัชฌิมานิกายพระสูตรที่139ก็จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าพูดว่าคือการใช้ภาษาควรที่จะเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาที่คนในที่นั้นเขาเข้าใจความหมายกันไม่นั้นมันก็จะเป็นเรื่องของพิธีกรรมมันก็จะกลายเป็นพิธีกรรมมากแต่คนที่จะเข้าใจความหมายก็จะเป็นส่วนน้อยเพราะฉะนั้นคือมันน่าจะเป็นความหมายตามนี้เพราะว่ามันสอดคล้องกับคำพูดที่อยู่ในพระสูตร The actual section from the Chulavagga is it says that they te Sakaya-nirutti Buddha Vajnang dusenti, which means they corrupt the Buddha Vajna with own language. Yeah, and to me that sounds like own there must mean their own language, the way they are speaking, not corrupting it in the Buddha's language. That would be what seems reasonable to me here. Anyway. Sorry, I didn't understand that. The sentence from the Chulavagga is that they corrupt the Buddha Vajna through their own language, or by their own language, or by not their own, by own language. So I would say that the natural meaning of that for me is that they're using their own language, not the language of the Buddha. Because they're corrupting it. Basically. Yeah. So this is the thing. Everyone has different ideas what the Buddha's language was. In the Pali tradition, people usually say Pali was the Buddha's language. But that's also not really quite right. Yeah. Pali is a language which was systematized and laid down later on.
In the Vinaya, it says that Buddha's language was Magadhi. Magadhi was his language. But that probably getting quite close. But Magadhi is really the language of the Magadhan Empire that came later on. The early Magadhi would have been maybe slightly different again. So that nobody knows exactly what the Buddha's language was, but it doesn't really matter because the point is that the Buddha's language would have been very similar to Pali. Yeah, even Sanskrit and Pali are not that different. It's very close together, so it doesn't really make much difference whether it was one or the other. And what we have is close enough to the Buddha's language. อันนี้คำถามก็คือว่าทางสายของทิเบตก็จะบอกว่าสันสกฤตเป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้เราหลวงพ่อตอบว่าก็คือมันก็คือเป็นความคิดที่ต่างกันของทางเทรวาสเขาก็จะบอกว่าภาษาบาลีเป็นภาษาของพระพุทธเจ้าซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่เพราะว่าบาลีเป็นภาษาที่ถูกจัดระบบไปหมดแล้วก็ภาษาที่พระพุทธเจ้าที่ในพระสูตรมันจะบอกว่าภาษาที่พระพุทธเจ้าพูดเองก็จะเป็นภาษามากดีซึ่งอันนั้นก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องโดย 100% เช่นเดียวกันเพราะว่าอาณาจักรของมกดาก็ไม่ได้เกิดขึ้นจนกว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปแล้วแต่มันก็คงจะเป็นภาษาที่คล้ายๆกับภาษาของมกดา But it's a good point, I think, because what you're saying is in a sense that Pali already is a little bit of a translation. Sanskrit is a bit of a translation. Already we have a translation of the word of the Buddha. We don't actually have the real original. So if that is the case, then what's the difference between having it in Chinese or Thai or English, or if you have in Sanskrit or Pali? Everything is a translation to some extent, yeah. So it's just the same idea, really. Yeah. ก็คือแม้แต่ภาษาบาลีก็คือมันเป็นการแปลออกมาแล้วในระดับหนึ่งภาษาสันสกฤตก็แปลออกมาแล้วจากสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดโดยพระโอรสของท่านเองมันก็เลยแบบจะใช้ภาษาจีนหรือว่าจะใช้ภาษาไทยภาษาเวียดนามมันก็เป็นการแปลออกมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทำไมจะไม่ได้ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะกลับไปหาคำพูดของพระพุทธเจ้าโดยแท้จริงทั้งหมดเป็นการแปลแล้วทำไมไม่แปลเป็นภาษาที่เราเข้าใจกัน Okay, so the question from Ayata Taloka is that many it came over by email. She's in Sri Lanka right now, and she's asking the question that when she discusses the idea of Bhikkhuni Vinaya and Bhikkhuni ordination with a kind of senior monks in the Theravada tradition, the argument is often not that Bhikkhuni ordination is invalid, but the idea is that if you have Bhikkhunis, it will be bad for the Śãsana. Yeah, this is the argument. So her question is, how can we overcome this perception that having Bhikkhunis is bad for the Śãsana? And I did touch on that already before. That's why I was talking about the emotional argument. Yeah, before that was what that was all about. But I'll read out a couple of other things for you, which are quite nice. But before I do that, please, if you'd like to translate that. Yeah. โอเคอันนี้เป็นคำถามมาจากภิกษุณีตถาโลกาท่านก็บอกว่าบางครั้งเวลาที่มาคุยเรื่องการเกิดขึ้นของภิกษุณีกับพระภิกษุผู้ใหญ่ในนิกายเทรวาสคือท่านในศรีลังกาคือท่านจะไม่ได้บอกว่าการเกิดขึ้นของภิกษุณีเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ท่านก็จะบอกว่าการเกิดขึ้นของภิกษุณีเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับพระศาสนาเราท่านตถาโลกะถามว่าเราจะทำยังไงให้ข้ามพ้นความคิดเห็นแบบนี้แล้วก็หลวงพ่อก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพูดถึงคือมันเป็นระดับของความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรต่อภิกษุณีแล้วการเปลี่ยนความรู้สึกนั้น First of all, as I mentioned, the idea is to kind of point out all the passages in the suttas that are positive about Bhikkhunis. And as we saw before, there's actually quite a few passages that are very positive. Again, saying that the Śãsana is not complete without the Bhikkhuni Sangha, that the Bhikkhunis who practice in the right way, they adorn and make the Sangha shine. Yeah? And that there are, what else does it say here?
Yeah, so there's about 3 or 4 passages at least that are very positive about bhikkhunis in this way, and I think this needs to be been shown in comparison to the negative view. The negative view is really the one found in the Chulavagga, in the Bhikkhuni Khandaka, when Mahapajapati ordains, and the Buddha says this will, well, he's supposed to say anyway, that this reduces the life of the Śãsana, all of these kind of things. We need to compare those two with each other. And what is interesting is almost as if you get 2 very different Buddhas, yeah? One Buddha who is very positive about the Bhikkhunis, one Buddha who is very negative. Which one is it? Is the Buddha both negative and positive, or is there a problem here from a textual point of view? ก็เพื่อที่จะข้ามพ้นความรู้สึกที่ไม่ดีต่อภิกษุณีก็มีวิธีหนึ่งก็คือกลับไปดูพระสูตรที่พูดถึงภิกษุณีในทางบวกก็มีพระสูตรที่เราพูดถึงในวันแรกก็คือพระสูตรที่บอกว่าพระศาสนาจะไม่สมบูรณ์โดยไม่มีภิกษุณีแล้วก็ภิกษุณีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ภิกษุณีเป็นสิ่งที่ทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองเราทำให้พระศาสนาสว่างมากขึ้นแล้วอันนี้ก็คือการพูดถึงภิกษุณีในทางบวกถ้าเรามาเปรียบเทียบกับการพูดถึงภิกษุณีในทางลบซึ่งจะปรากฏในจุลวรรคในพระวินัยที่บอกว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าให้การบวชกับมหาประชาบดีโกฏมีก็คือจะทำให้อายุของศาสนาสั้นลงถึงครึ่งหนึ่งก็พอเรามาเปรียบเทียบความคิดเห็นสองอย่างนี้มันดูเหมือนกับว่าเรามี2พระพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้าสับสนภายในตัวเองหรือเปล่า ที่มีความคิดเห็นที่เป็นไปในทางบวกแล้วก็เป็นไปในทางลบในขณะเดียวกันหรือว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างคือเราควรที่จะฟังส่วนไหนหรือว่ามันเป็นปัญหาของคัมภีร์ซึ่งบันทึกข้อมูลที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ I think that there is a problem here. I think there is an inherent contradiction. You cannot say that the Sangha is incomplete without the Bhikkhunis and at the same time say that they are like a disease. That doesn't it's not compatible with each other. And I think the only way to make this compatible is to recognize that aspects of the Vinaya are much later than the Suttas. The Suttas, as far as I'm concerned, is where you come the closest to the original word of the Buddha, and that aspects of the Vinaya are much later. And we know that that is true because we know that the Vinaya contains things like the first and the second council, Second council 100 years after the Buddha, and there's very little in the Suttas to show that the Suttas have that aspects to them that are as late as the second council. So I think also from comparative studies, we know that the Vinaya tends to be later than the Suttas. There's much more discrepancy between the different schools, whereas the Suttas, generally speaking, are more consistent in the way they read across the schools. So for that reason, I think there are very good arguments for thinking that the Vinaya part here actually is less authentic than the Sutta parts. And also, as I mentioned before, there is another paper by, I just mentioned Venerable Ananda before, he has written about, I don't know how many papers on Bhikkhunis, 20, 30, 40 papers or something. And one of those papers is precisely about this question, about the authenticity of these negative consequences of having Bhikkhuni Sangha. And he has concluded, I haven't read that paper for a while, but his conclusion is that this is likely to be a later addition to the Vinaya, post-Buddha addition to the Vinaya Pitaka. แล้วก็สำหรับเรื่องนี้มันก็ดูเหมือนกับว่ามีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในพระไตรปิฎกก็คือในด้านหนึ่งก็คือพูดถึงภิกษุณีในส่วนที่เป็นบวกแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็พูดถึงภิกษุณีในส่วนที่เป็นลบคือด้านหนึ่งก็บอกว่าพุทธศาสนาไม่สมบูรณ์โดยไม่มีภิกษุณีอีกด้านหนึ่งบอกว่าภิกษุณีเป็นเหมือนกับว่าโรคภัยของพระศาสนาเพราะฉะนั้นคือมันก็มีวิธีเดียวที่เราจะทำให้ที่เราจะข้ามพ้นปัญหานี้หรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหานี้ก็คือว่าเราจะด้วยการศึกษาวิจัยเราก็จะเห็นว่าพระวินัยจริงๆมันเกิดขึ้นในภายหลังแล้วมันก็จะมีหลายๆเหตุผลที่ทำให้เราสามารถที่จะ
เข้าใจในสิ่งนี้ก็คือ1พระวินัยก็พูดถึงการสังคายนาครั้งที่1และครั้งที่2ซึ่งครั้งที่1ก็100 ปีหลังจากที่ซึ่งครั้งที่2ก็100 ปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วแล้วก็อีกอย่างก็คือพระวินัยของแต่ละนิกายก็จะต่างกันมากแต่ว่าพระสูตรที่เรามาเปรียบเทียบกันของแต่ละนิกายก็จะคล้ายๆกันจะต่างไม่มากแสดงว่าคือพระสูตรคงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนคือก่อนที่แต่ละนิกายก็จะแยกออกจากกันแล้วก็คือพระวินัยก็คือมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าพระสูตรในส่วนที่เป็นพระพุทธพจน์หรือไม่แล้วก็ท่านอนาลโยก็เขียนเอกสารเกี่ยวกับการน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือของคำพูดที่พูดถึงภิกษุณีในทางโลกในพระไตรปิฎกแล้วท่านก็ผลที่ออกจากการวิจัยนั้นก็คือว่าคำที่เป็นไปในทางโลกเกี่ยวกับภิกษุณีในพระวินัยเป็นสิ่งที่เขียนมาในภายหลังไม่ได้เป็นพระพุทธพจน์ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล So these are the kind of arguments that I would make, and I personally think the arguments are actually very strong. I think the arguments that are pro-Bhikkhunis, pro-Bhikkhuni Sangha actually are very strong precisely because there are quite a few of them, and the argument from the Vinaya is actually is only really one strong argument from the Vinaya. I know that you also mentioned there this question from Ayata Taloka says that this passage is also found in the Anguttara 8, which is correct, but it seems to me very likely that it would have started out in the Vinaya. That's where it really belongs, and then somehow it was later on went over to the Anguttara, maybe to fill out the Anguttara Nikaya. But I think the origin of that passage must be found in the Vinaya. That's where it really belongs. It's a Vinaya Pitaka kind of passage. คือท่านบอกว่าเหตุผลที่ถึงภิกษุณีในทางบวชมีหลายๆพระสูตรมีหลายๆที่พูดถึงภิกษุณีในทางบวชแต่มีแค่ที่เดียวที่พูดถึงภิกษุณีในทางโลกก็คือในจุลวรรคตอนที่มหาประชาบดีโกฏมีไปขอการบวชแล้วก็เรื่องนั้นที่เกิดขึ้นในจุลวรรคก็ปรากฏในอังคุตรนิกายอัฏฐกนิบาตด้วยแต่ว่าท่านคิดว่ามันดั้งเดิมมันอยู่ในพระวินัยแล้วก็ในเมื่อในช่วงที่เขากำลังสังคายนาเรื่องพระสูตรแล้วก็ทำพระสูตรให้เป็นเล่มเขาอาจจะมาเอาเรื่องนั้นออกจากพระวินัยแล้วก็เอามาเติมเต็มในอังคุตรนิกายแต่ว่าจากภาษาจากวิธีการเขียนมันดูเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนที่ควรที่จะอยู่ในพระวินัยไม่ใช่ส่วนของพระสูตร So let us also have a look at what a couple of other people have to say about this. The first person is Venerable Bhikkhu Bodhi, who many of you will probably know about. He is probably the most important translator of the Pali into English in the present day, and I personally find his translations to be the best ones available. He also knows the Chinese quite well, so now he also translates from the Chinese. He cross-checks with the Chinese agamas to make sure that he gets the best possible translation. And he's been a monk for, 44 years, something like that. So he's a very, very senior bhikkhu, maybe 45 years or whatever it is. So this is what he has to say about this whole point. Yeah. He says that the judgment that an ordination by bhikkhus is a violation of the Vinaya is only an interpretation. I'll go slowly. I'll take one sentence at a time so you can translate. โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นความคิดเห็นของท่านโพธิซึ่งเป็นพระภิกษุชาวอเมริกาที่ทำการแปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ยังทำการเปรียบเทียบกับภาษาจีนด้วยแล้วท่านก็เป็นพระภิกษุมาประมาณ45 พรรษาแล้วก็เป็นถือว่าเป็นนักแปลพระไตรปิฎกที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้โอเค Okay, it was the judgment that an ordination by bhikkhus is a violation of the Vinaya is only an interpretation. โอเคการตัดสินใจว่าการบวชภิกษุณี
โดยพระภิกษุเป็นการผิดหลักของพระวินัยเป็นแค่การตีความเท่านั้นเอง This is going to get very difficult. The sentences are very long. So this is what it reads anyway. So he says, I myself would question whether it is the interpretation that properly reflects how the Buddha himself would want his monks to act under the critical conditions of our own time. In other words, what he's saying is that whether the interpretation that bhikkhu's only ordination is a violation of the Vinaya, that interpretation, whether that properly reflects what the Buddha would want his monks to do in the present times. He questions. Yeah, he questions that. Yeah. พระพุทธเจ้าอาจจะเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องการให้พระภิกษุเนี่ยจัดการในอนาคตน่ะจัดการเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพระพุทธเจ้าหรือไม่ถ้าไม่มีพระภิกษุณีสงฆ์เนี่ยสามารถจะจัดการเองได้ so in brief what the Buddha says is that in the future if there is some complication the bhikkhus themselves can give ordination to the bhikkhunis It's kind of implied. Yeah. Sure. That's yeah. What Bhikkhu Bodhi is saying is that the Buddha would take the time into account. What time period is into account? So now in the present society, because things are so different, the Buddha would actually consider that when these kind of questions arise. Yeah. That's basically what he's saying here. Yeah. So the Buddha would look at things in a different way because modern society is different. Yeah. And this is kind of the next point he's making here. Yeah. And then he's saying, I would question whether it is an interpretation that would uphold when doing so will, and then quotation marks, cause those with confidence not to gain confidence, and those with confidence to vacillate. Yeah, in other words, if you follow the interpretation that bhikkhus cannot ordain bhikkhunis, then that will make people lose confidence in the sangha. That's what he's saying here. โอเคโดยง่ายๆก็คือถ้าเราทำตามการตีความว่าพระภิกษุไม่สามารถที่จะบวชให้กับพระภิกษุณีโดยฝ่ายเดียวก็จะทำให้คนเสียศรัทธาในพระศาสนาในปัจจุบันนี้ So, and then he says, interestingly, he says that we should assume that the Theravada Bhikkhu Sangha has the right, even the obligation, to interpret the regulations governing Bhikkhu ordination with the flexibility and liberality needed to bring the sister Sangha back to life. เราควรที่จะเหมือนกับว่าคือพระสงฆ์ไทยควรที่จะมีอิสรภาพพอที่จะตัดสินใจว่าจะใช้กฎแห่งพระวินัยอย่างไรถึงจะสามารถทำให้ภิกษุณีเกิดขึ้นในโลกนี้ Okay, so that is what Bhikkhu Bodhi has to say. Now, he's basically arguing that in the present day, the Bhikkhu Sangha has an obligation to support the Bhikkhunis and to ordain them. Yeah, it's a very interesting argument that he's making there. ก็คือท่านโพธิกำลังบอกว่าภิกษุสงฆ์ในปัจจุบันก็คือมีหน้าที่ต่อผู้หญิงที่จะช่วยให้ท่านมีโอกาสที่จะได้บวชเป็นภิกษุณี Then there is another passage I mentioned before, the Jethawan Sayadaw from Burma, who wrote the Atthakatha to the Milinda Panya, yeah, and I said he was one of the most famous monks in Burma. He was at the time. He was the teacher of Mahasi Sayadaw, yeah, that's how famous he was. So teacher of Mahasi Sayadaw, this is what he has to say. Thus, the Bhikkhu Sangha described above should make a determined effort as follows. Now that the Bhikkhuni Sangha has become extinct, we will revive the institution of Bhikkhunis. We will understand the heart's wish of the Exalted One. We will see that the Exalted One's face brighten like the full moon. แล้วก็อันนี้เป็นคำพูดของเชตวันไสยโดซึ่งเป็นพระภิกษุผู้ใหญ่ในเมียนมาเราเป็นอาจารย์ของมหาสีไสยโดเราเป็นผู้เขียนอรรถกถาของมิลินทปัญหาเราทำบอกว่าในเมื่อภิกษุณีสงฆ์ขาดสายไปเราควรที่จะมีความพยายามความเพียรพยายามที่จะทำให้ภิกษุณีสงฆ์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเป็นความประสงค์ของพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าพระพุทธเจ้ามีอยู่จะทำให้พระพุทธเจ้ามีความสุขเปล่งความสว่างออกมาอย่างกับพระจันทร์วันเพ็ญ
if you want to make the big Buddha happy, he says, we have to ordain bhikkhunis. Yeah, ถ้าอยาก that's what he จะ said. ทำให้พระพุทธเจ้ามีความสุขก็ต้องบวชให้กับภิกษุณี Very interesting argument. Okay. Okay, that's really all I wanted to say to Ayata Taloka, I think. Any further comments, questions, anything else? Disagreements, agreements? Yes. When the Buddha mentioned about things that might happen after accepting the women to become bhikkhunis, he said 4 things. One of the 4 that it was mentioned here just now, but it was not clear. I think we must remember that he said the sasana will last for 1,000 years, Yeah. but by accepting women into Yeah. the sasana, it will only 500 years. Yeah. But by that time, when the time when they were recording, it was 450. Yeah. The time when they Yeah. were recording the Tripitaka in Sri Lanka was 450. Yeah. And I think it was purposely done to actually threaten people who might like to add women into the order. That, very soon, Buddhism will disappear. Yeah. Yeah. Because at the time when they were writing down, it was 450. Okay. So they used the word 1,000. Now it will be reduced to 500, Yeah. which is very, very near. Yeah, It's yeah, happening yeah. very near. Yeah. This is how I read. Good. Okay. That's interesting. Yeah. Okay. Thank you for that comment. Yeah. Yeah. ก่อนที่บอกว่าพระศาสนาจะสั้นลงเนี่ยนะคะท่านพูดว่าพระศาสนาที่อายุ 1,000 ปีเนี่ยจะเหลือ 500 ปี ขณะที่กำลังจดพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทยเป็นครั้งแรกนะมันปีที่450เป็นเหมือนกับเป็นวิธีการที่พยายามจะบอกว่าเนี่ยนะ450 ปีแล้วใช่ไหมอีก500 ปีนี้ก็อีก50 ปีจะถึงอยู่แล้วนะถ้าขืนรับผู้หญิงเข้ามาบวชเนี่ยนะมันจะหมดในศาสนาของในอายุของเราเลยนะคะเป็นตัวเลขต้องรักษาเอาไว้อย่าไปพูดว่าพระศาสนาจะเร็วลงครึ่งหนึ่งต้องรักษาตัวเลขเอาไว้ด้วยว่าจาก 1,000 จะเหลือ 500และในความเป็นจริงเวลานี้มันปี 2560 and now it is 2,560 so therefore that cannot be Puttha Vajana. Okay. Yeah. Good. Okay. Thank you for that. That's great. Yeah. Okay. So it seems to be on sort of the same note. It says an Indonesian people asking about this question. What about in the Milinda Banha question from King Milinda to Bhikkhu Nagasena that the Buddha Śãsana will only last for 5,000 years since women get full ordination? Okay. 5,000. I'm not sure about this passage from the Milinda Panya. 5,000 years. 5,000 years. Is that right? 500 years. I think sometimes they say 5,000. Sometimes they say 500. Yeah. But remember one of the things that the Buddha says as well. He says that the sasana does not disappear in the way the ship disappears. When a ship sinks, it sinks very quickly. Yeah, it goes glug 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 and poof to the bottom of the ocean very fast. But the sasana says it's a gradual disappearance. Yeah. So exactly where the cutoff point is, what is very hard to pin down. I think this is part of the problem as well. You cannot say 1,000 years exactly. That's the end. That doesn't make any sense. It's a gradual descent going down. อันนี้ก็คือคำถามจากมิลินทปัญหาบอกว่า King มิลินทถามพระนาคเสนาว่าพุทธศาสนาจะอยู่ได้แค่ 5,000 ปีถ้าภิกษุณีได้รับการอุปสมบทแล้วก็มาคุยกันว่าบางครั้งมันบอกว่า500 ปีบางครั้งบอกว่า 5,000 ปีก็ไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็นมายังไงแต่ท่านบอกว่าเขาอาจจะแบบพอมันถึงจุดที่มันผ่านไป500 ปีแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่500 ปีแล้วแหละมันก็เพิ่มเป็น 5,000 ก็ได้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ท่านพูดก็คือมีพระสูตรหนึ่งที่บอกว่าศาสนาจะไม่ได้หายไปทันทีที่เดียวเหมือนกับเรือที่กำลังจมลงในน้ำที่มันแป๊บเดียวก็ปุ๊บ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 มันก็ลงไปแต่ศาสนามันก็จะหายไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยมันเป็นอะไรที่จะเกิดขึ้นโดยลำดับ Okay. Yes, it's Kasapa-sangutta Sutta number 13. พระสูตรนั้นก็อยู่ในกัสสปะสังยุตพระสูตรที่ 13 Okay. Is there any more comments by anyone? คำถาม Everybody ว่า okay? ความคิดเห็น
if that is the case, if nobody has any comment right now, I would just like to finish off the argument about the ordinations that I started before. I didn't quite finish it yet. Yeah, I was saying that talking about the bhikkhu ordination by bhikkhus only. Yeah, and I was saying that is maybe an easier way to kind of make the argument, because if you start talking about both orders, it gets very complicated because you have different lineages and all these kind of things. So going back to the idea of bhikkhus only here. ก็ตอนนี้จะคุยเรื่องของการที่จะบวชให้ภิกษุณีโดยภิกษุฝ่ายเดียวเพราะว่าถ้าเรามาบวชในสงฆ์สองฝ่ายมันก็จะเริ่มมีปัญหาว่าเป็นนิกายที่ต่างกันอะไรแบบนี้คือปัญหามันเริ่มจะซับซ้อนเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นจะมาคุยในทางว่าถ้าเป็นพระภิกษุที่บวชให้ภิกษุณีโดยฝ่ายเดียวจะเป็นอย่างไรบ้าง So I was saying before that the argument that is used by in general is that to argue why bhikkhu ordination is not why ordination by bhikkhus only is not allowed is that after the Buddha instituted the dual ordination, the full dual ordination, that should take precedent and that annuls the allowance for bhikkhus to ordain bhikkhunis. แล้วก็ทำไมถึงไม่สามารถที่จะบวชให้ภิกษุณีโดยภิกษุฝ่ายเดียวก็คำตอบก็คือว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าบัญญัติการบวชในสงฆ์สองฝ่ายมันก็จะทำลายการบัญญัติที่บัญญัติไว้ก่อนว่าภิกษุสามารถที่จะบวชให้ภิกษุณีโดยฝ่ายเดียว And as I see it, and this is also Venerable Analayo's argument, is that the problem with that argument is that actually the Buddha laid down the dual ordination first. That is the first ordination that was laid down. It was laid down as part of the Garudhammas. Yeah. So when the Buddha lays down the dual ordination again, he's not actually laying down the dual ordination. What he is laying down is a specific formula that is used for ordination later on. In other words, the whole Sangha Kamma and all of that. แต่ปัญหาในการโต้แย้งแบบนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าบัญญัติการบวชในสงฆ์สองฝ่ายก่อนอยู่แล้วเพราะว่าบัญญัติไว้ในคารุธรรมซึ่งเป็นถือว่าเป็นการบวชของมหาประจาปฏิโกฏมีก็หลังจากนั้นก็มาพูดว่าภิกษุสามารถที่จะบวชให้ภิกษุณีโดยฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นคือถึงแม้ว่าจะบัญญัติแล้วว่าภิกษุณีต้องบวชในสงฆ์สองฝ่ายก็หลังจากนั้นก็ยังมีการบวชให้ภิกษุณีโดยภิกษุฝ่ายเดียว So when the Buddha lays down the full dual ordination, what in effect he's doing, he's making an amendment to the idea of dual ordination, which already was laid down at the very beginning. It's not a new kind of ordination that takes precedent over bhikkhus only. It is just an amendment on an existing dual ordination here. When he gives the full kind of dual ordination with all the sankham and everything, that's just a amendment on the initial dual ordination given in the Garudhammas. Okay. Yeah. คือเพราะฉะนั้นตอนที่พระพุทธเจ้าบัญญัติวิธีสำหรับการบวชให้ภิกษุณีในสงฆ์สองฝ่ายมันเป็นแค่การบัญญัติเพิ่มเติมข้อที่เคยบัญญัติไว้แล้วในคารุธรรม 8 And in fact, there is a interesting little sentence found in the Bhikkhuni Khandaka where it looks like after the bhikkhus have ordained the 500 Sakyan ladies, after that it reverts automatically to dual ordination again before the Buddha lays down the full dual ordination. Yeah, so it seems like the Garudhammas is already in place. As soon as the 500 bhikkhunis have been ordained, then automatically dual ordination takes place again before the Buddha even lays down the full process. เราในภิกษุณีคันธกะมันจะมีบรรทัดหนึ่งที่ดูเหมือนว่าหลังจากที่นางสักยะ500 ท่านรับการบวชเป็นภิกษุณีโดยภิกษุฝ่ายเดียวคือหลังจากนั้นทันทีการบัญญัติสำหรับบวชในสงฆ์สองฝ่ายก็คือกลับมาเป็นธรรมดาเป็นการปกติสำหรับการบวชภิกษุณีคือพระพุทธเจ้ายังไม่ได้บัญญัติวิธีที่จะต้องบวชในสงฆ์สองฝ่ายแต่บรรทัดนี้ก็จะทำให้ดูเหมือนว่าคืออันนี้ก็คือ
มันเป็นวิธีที่จะต้องใช้เป็นปกติกับภิกษุณีอยู่แล้วคือการบวชในสงฆ์สองฝ่าย Okay, so I'll try to say that again because it gets a bit complicated. There's so many different things happening here, yeah? So what is happening is, first of all, the Buddha lays down the dual ordination as part of the Garudhamma. That's number one, yeah? Then the second one is where the Buddha says that I allow bhikkhus to ordain bhikkhunis, yeah? That's number two. Number three, after the bhikkhus have ordained all the bhikkhunis, then the dual ordination through the Garudhamma starts to happen automatically after that. Yeah. Then number four is where the Buddha lays down the full dual ordination. That's the last thing he does, the full dual ordination with all the Sangha Kammas and all the details of the ordination. That's number four. So that is the sequence you find, I think you find in the Bhikkhuni Khandaka. เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องการบวชภิกษุณีก็จะเห็นว่ามี4ลำดับที่เกิดขึ้นตามลำดับนั้นก็คืออันดับแรกก็คือโดยการปัญญาคารุธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุณีต้องบวชในสงฆ์สองฝ่ายแล้วก็อันดับที่สองก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่าพระภิกษุสามารถที่จะบวชให้ภิกษุณีโดยที่พระภิกษุเป็นผู้บวชให้นางสักยะ500ท่านอันดับที่สามก็คือหลังจากที่นางสักยะ500ท่านบวชเป็นภิกษุณีแล้วการบวชโดยสองฝ่ายก็กลายเป็นก็คือกลับมาเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำตามคือมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติหลังจากที่500รูปบวชเป็นภิกษุณีเสร็จแล้วก็ลำดับที่4ก็คือว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติวิธีการบวชในสงฆ์สองฝ่ายโดยมีขบวนการที่เต็มรูปแบบโดยสังฆกรรมและขบวนการที่ชัดเจน So the argument basically is that when the Buddha lays down the full dual ordination, he's not actually laying down something new. He's just making an amendment to an existing dual ordination that was already done. So he's not annulling the bhikkhu only ordination in that sense. ก็คือความหมายก็คือตอนที่พระพุทธเจ้าบัญญัติการบวชภิกษุณีในสงฆ์สองฝ่ายโดยเต็มรูปแบบคือท่านไม่ได้บัญญัติข้อใหม่แล้วก็ไม่ได้ทำลายการบัญญัติอันเดิมที่บอกว่าภิกษุสามารถที่จะบวชให้ภิกษุณีด้วย Okay, so there is another problem with this, which is also, I think, quite interesting, and that is the fact that if the Garudhamma was laid down in the way that is usually understood, in other words, after the Garudhamma has been laid down, then the Buddha lays down for bhikkhus, then he lays down the dual ordination. In that view of things, the Garudhamma is completely irrelevant. Yeah, the Garudhamma has no play. It never actually works, never does anything for ordination at all. And it looks like the Buddha laid down a rule that is completely defunct, has no actual effect as far as ordination is concerned. แล้วก็ถ้าเราแบบไม่ให้ความสำคัญกับความที่พระพุทธเจ้าบัญญัติให้ภิกษุณีบวชในสงฆ์สองฝ่ายในคารุธรรมแล้วก็เราก็มาดูว่าการบวชของภิกษุณีเกิดขึ้นโดยพระภิกษุฝ่ายเดียวเท่านั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าการบัญญัติคารุธรรมเป็นการบัญญัติข้อบัญญัติที่ไม่มีความหมายเลยที่ไม่ได้เอามาใช้โดยสิ้นเชิงซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าจะทำที่จะบัญญัติข้อบัญญัติที่ไม่มีความหมายแล้วไม่มีการใช้โดยสิ้นเชิง So it's strange. It makes it look as if the Buddha didn't know what he was doing almost. Yeah, that's what it looks like almost. Because he lays down a rule in the Garudhamma dual ordination that is never used afterwards. It's very strange. Yeah, and it kind of looks like makes the Buddha look very strange in that kind of context. คือมันจะดูเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าแบบมีกิริยาที่แปลกๆแบบเหมือนกับว่าทำอะไรไม่รู้จักว่ากำลังทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้
คือบัญญัติข้อบัญญัติใหม่ๆแล้วก็ไม่ใช้เลยอะไรแบบนี้แต่ถ้าเราคิดแบบนี้ว่าคือในการบัญญัติคารุธรรมพระเจ้ากำลังบัญญัติรูปแบบแห่งการบวชในสองฝ่ายอยู่แล้วมันก็จะแบบ make sense มากขึ้น But if the idea instead is that the Buddha lays down the Garudhamma, then the bhikkhus ordain the bhikkhunis. As soon as they have ordained the bhikkhunis, then the Garudhamma starts to function and dual ordination begins. Only later on the Buddha makes an amendment to that dual ordination, which is the full dual ordination. Then there is room for the Garudhamma. It actually makes sense to lay down the Garudhamma because it actually fits in to an overall pattern here. แต่ถ้าเราดูแบบตามลำดับที่เราพูดกันเมื่อกี้ก็คือลำดับ4ขั้นตอนก็คือว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติคารุธรรมก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้อนุญาตพิเศษให้พระภิกษุบวชให้ภิกษุณี500รูปแล้วก็หลังจากที่ภิกษุณี500รูปบวชเสร็จแล้วก็คือคารุธรรมกลับมาใช้ตามอัตโนมัติคือแบบนี้มันจะดูเหมือนกับว่าเป็นเหตุเป็นผลกว่ามีความเป็นลำดับมากกว่า So I think it doesn't look very good if we kind of interpret in such a way that it makes the Buddha look a bit strange. I don't think that's a good way of interpreting it. Much better to interpret it in a way what the Buddha does make sense. I think that's a much better way of looking at it. เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะแบบตีความการกระทำของพระพุทธเจ้าในลักษณะที่ว่าจะทำให้ท่านดูเหมือนกับว่าแปลกๆหน่อย ไม่ค่อยมีเหตุผลแต่ควรที่จะตีความการกระทำเหมือนกับว่าท่านแบบทำอะไรแบบมีเหตุมีผลมันก็จะดูดีกว่าหน่อย